Tikilluaritsi. Unnuk manna sammisassagut marluupput, siullertut qanoq ililluta piniartuunermi kultureqarneq ullutsinni sukkasuumik ineriartorfioqisumi pitsaanerpaamik ingerlateqqissinnaavarput. Aappaattullu tassa eqqartussuarput piujuartitsinissaq tunngavigalugu iluaquteqarniarneq pillugu oqallinnerup suliaqarnerullu qanoq ingerlateqqiinnarneqarsinnaaneri maanna paasititsiniaanerup naammassineqarnerani. Immikkoortumi siullermi pulaartorivagut Lars Rasmussen, Nuummi Aalisartut Piniartullu Peqatigiiffianiit, aamma Lene Kielsen Holm, ICC-minngaanniit, kiisalu Mads Skifte, Greenland Tourism-iminngaanniit. Tikilluaritsi. Aamma maani inimi peqataasut ilissi aamma tikilluakuttooritsi. Parnannguaq Kleist unnummut aqutsisoqaqatigissavara. Oqaatigilaassavaralu Leif Fontaine angalammat ajoraluartumik unnummut peqataasinnaanngimmat. Inuppassuit isumaqarput piniartuunermi kultureqarneq annertuumik ilungersunartorsiorfiusoq. Aperisimavaralu piniartoq Edvard Emanuelsen Christiansen Kangersuatsiameersoq Upernaviup pigisaani piniartuunermik kultureqarneq qanoq ililluni pitsaanerpaamik attanneqarsinnaanersoq qanoq isumaqarfigineraa. Arnam kultureqarneq ineriartortinneqassapput allatut ajornartumik ullutsinni malinnaasittariaqarparput. Soorlu atortorissaarititigut piniartuuneq malinnaasittariaqarparput. Tassa taanna pingaarutilerujussuuvoq, ullumikkut atortorissaaritit pigivagut. Soorlu imminut tunisassiarineqarnerani qapiarpeqarpoq. Taava allat umiatsiat aamma taakku pigereerpagut. Isumaqarpunga avammut arlaannik niueritigisinnaasarneranut pitsaasumik suli ineriartorteqqinnitsamut politikerit eqeersimaarnerusariaqarput. Qanoq kissaateqarpit illit erninnut? Ernera uanga ullumikkut uanga nammineq misilittakkakka malillugu, aamma ataatama perorsarneqarnera malillugu angalaqatigineqartuaannarpunga, taama oqaatigiinnaraanni, immaqa angalaqatigineqartarpunga, soqutiginngilluinnarlugu taanna. Taamaattumik ernera uanga tassani kulturimik, kulturitsinni nammineq anersaaqarama. Taamaattumik ernerma taassuma aamma soqutiginninnissaanut tamatumunnga mattusimanngilara. Kisianni nammineerluni taassuma meeqqat aalajangerumaarpaa sunngutsanerluni. Uanga oqarnavianngilanga piniartunngutsuutit pinngitsoornagu. Taamaattumik isumaqarpunga taanna uani mianersuutissarujussuusoq. Ullumikkut meeqqanut nunarput ima ineriartortigaaq pinngoriartortunut periarfissanik ilinniagaqarsimaneq toqqammavigalugu nerliuteqarsinnaalluni inuussutissarsiutinnik qanertuni piumasunut. Tassa takanna taamatut imaattornikuu piniartuunerminngaanniit ilungersunannginnernik. Nammineq aalajangissavara kisianni soorunami immaqa oqartariaqatsiga immaqa piniartunngunngilaannaq kisianni saniatigeeralugu atorsinnaavat. Tamassi aperissuassi qanoq piniartuunermi kultureqarneq pitsaanerpaamik atatissinnaavarput, Lars? Aap, tassa ukua soorlu Edvard eqqaasaanut piniartut ullumikkut qangatut inuuniarnerat allanngorsimavoq. Taamaattumik aamma siunissami pinngitsoorani naleqqussartariaqarluni. Uani uanga eqqarsaatigaara siunissami piniakkat aammalu una tunuk anguniagaat taanna anguneqassappat taava pinngitsoorani periarfissat assigiinngitsut atorlugit ingerlanneqartariaqarpoq. Tassalu assersuutigalugu. Soorlu siunissami kikkut piniartuussappat, inuusarsuutigalugu piniartuussappat, taanna eqqartorneqalereertariaqarpoq maannakkut itsisuumik. Ullumikkut nunatsinnut ila tikittartut aammalu maani inuusut ajornanngitsuararsuarmik piniartutut aallaaniartarput. Aammalu ila saniatigoorlugu piniartunngortartut. Taanna siunissami allanngortittariaqarpoq. Tassa ajorivat? Tassami piujuaannartitsinissaq pissappat, ukiut 25 40 matuma siorna inuit piniartuusut taakkua maannakkut peerupput. Taava tulliit maannakkut aallartittut taakkua Kalaallit Nunaat inuit tamarmik piniartuusinnaanngillat. Tassa atuisut ikilisariaqarput. Suu. Taanna oqaatigivat. Tassami piniakkat piujuaannartinneq taanna illersussagutsigu taava piniarsinnaasut aamma killeqartariaqarput. Nunatta inuit tamarmik piniartuusinnaanngillat. Line, illit qanoq isumaqarpit? Tassa Lars oqaaserisaa taakkua ilisarnartorujussuupput aamma oqallinnernik pisartinnik assigiinngitsunik tusaqattaartagarivagut. Una uanga tunngaviatut aallaqqaataani oqaatigerusuppara nunatsinni kalaallit tamatta kulturip kingornussarisimasagut tassaammata piniartuussutsimik aallaavillit. Pingaartitagut assigiinngitsut taassuminngaanniit aallaaveqarput ullumikkut nutaanngorsarlugit ineriartortissimasagut. Taamaammat nunatsinni kikkut tamarmik soqutigisariaqagaattut aammalu amerlanerit nalunngikkaluaraat kisianni allanut kulturitta piniarnermut tunngaveqarnerata ilinniartitsissutiginissaa pingaartutut uanga isigivara. Inuiattut kinaassuserput tunngaveqarmat piniartuukkunninngaanneernermi. Maasi, illit qanoq isumaqarfigaat? Naatsunnguamik. Ja, taanna naluara immaqa pitsaanerpaajunersoq kisianni periarfissaq ilagaa taanna piniartuunerup kulturimik attassiinnarnermi, una attatiinnarniarutsigu, aqqutissaq ilagaa takornarianut tassami uani Iverti isumaqatigaara aamma piffissamut malinnaasariaqarpoq. Aamma periarfissaq ilagaa tassa una piniartuuneq avammut takutissagutsigu aamma taanna attatiinnarnissaanut iluaqutaasinnaammat takornarianik aggertitseriarlugu takutillugu aningaasarsiorfiit tassani marlunngoriataarput. Lars Rasmussen, tassa Iverti una siunnersuutigivaa teknikkikkut iluaquteqarnerup inerisarneqarnissaa aamma suli annertunerusumik angusaqarsinnaaneq soorlu tunisinikkut, aamma avammut tunisinikkut. Taamatut iliortoqarnissaa aamma illit kissaatigaajuk? Soorunami tassa. Uani apeqqutaavoq ila tunniakkat avammut tunisinnaasagut kalaalinnanga aallaavigissagutsigu imaluunniit kalaallit inuussutissat. Utoqqatserpunga sorliit pineqarsinnaanersut. Una siunissami annertuumik piniarneq killilersimassagutsigu ila piviuaannartinnissaq tunngavigalugu. Taava aamma killilimmik piniartut piniarsinnaagakkit oqaatigereerikkatta pisariaqarpoq. Una saniatigut ilinniartitseqqinnikkut taamatut piniartut allamik periarfississinnaanerat. Soorunami taanna siornatigullu atuutereerpoq aamma ullumikkut atuuppoq. Annertusarnerullugu taanna pineqarsinnaanera uanniiginnarunarpoq, tamakkuninnga sullissisut ila takornariartitsiffiit taakkua suleqateqarnerunerat aalisartunik imaluunniit piniartunik taanna ullumikkornit annerusariaqarpoq. Lina, ICC-p anguniagaasa ilagivaat piniartuunermut kultureqarnerut pigiinnarneqarnissaanik sulissutiginninnissaq. Qanoq taanna ingerlappisiuk? Tassa ICC-minngaanniit suleqatigiiffiit assigiinngitsorpassuit peqataaffigisarparput. Taassuma akornanni nunatsinni KNAPK suleqatigisarparput, pisortaqarfiit assigiinngitsut suleqatigalugit suleriaaseqartarpugut KANUKOKA-kkut, arlaatigut isumaqatigiissuteqarfigineratut anguniakkanik anguniagaqaqatigiittarpugut. Amerlanertigut massakkut ICC nunat assigiinngitsut kattuffigimmassuk taanna nunarsuarmioqatigiit suleqatigiiffiit anguniagaqartarpugut kisianni soorunami nunatsinninngaanniit aallaavilimmik. Silarsuarmioqatigiit soorlu oqaluttuukkusuttarpagut nunatsinni uagut piniarnermut kultureqarluta tunngaveqaratta. Taava avammut sammineruvoq suliniutersi. Naak, taamatut oqaatigisinnaanngilarput. Nunat iluanni aamma paasisitsiniaanissaq taanna pingaartittorujussuuarput. Avatitsinni pisartut nunatsinni sunniuteqarujussuartaramik. Eqqaaginnarsinnaavarput aataavaqqanik akilinermut toqoraasartut tamakkua nunattunut qanoq kinguneqarsimanersut. Assersuut taanna 80-ikkunni pisimagaluarpoq kisianni ulluni imaluunniit qaammat kingulleq qaffaqqippoq aasiit. Taava nutaat immaqa oqaatigisinnaavara Islandimiikkatta kingullermik rapporteq saqqummertoq. Taassuma iluaniippoq asseq ilisarnartorujorujussuaq. Nunap inoqqaavi pineqarpoq tassani kisianni assimi uani takuneqarsinnaavoq inuit taamatut piniarneq ajortut assilineqarsimasut uani. Rapport una Europami agguaasassatut saqqummerneqarpoq kisianni uagut qujanartumik ila takugatsigit avoqqaarluutigivarput oqarluta asseq taanna peerneqartariaqarpoq ima atorsinnaanngilaq imatut uagut misigisaqareernikuugatta. Ja, Line, qujanaq. Massakkut takusassarput unaavoq, tassa siunissalerivimmi siunnersuutigineqartut ilaat. Siunissalerivik tassaavoq qanittumi ataatsimiinneq tulukkamiit aaqqissuussarput. Tassani eqimattat inuutissarsiutit pillugit sammisaqartut siunnersuutaannik Ole Larsenip saqqummiivoq. Siunnersuutigineqarluni piniartut ilinniarteqqinneqartarnissaat piniartuunermiit piniartumut outfideritut ingerlatalimmut. Piniartuinnaassanngitsoq siunissami, kisianni piniartuutigaluni aamma ullumikkut taasartagarput taaguut outfiderit saniatigut ingerlatarisinnaagaa, tassa imaappoq takornarianik aammalu tassa avataaneersunik aammalu nunat iluanni qanoq ililluni aningaasarsiorsinnaava aamma. Taaguut piniartoq, piniartutut inuutissarsiortoq, annertuserusupparput. Tassa paasinninneq piniartuunerup taaguutaani annertusillugu imaalillugu. Siunissami piniartoq periarfissaqartariaqarpoq aamma piniartuunini atorlugu allatut ilusilimmik aningaasarsiutigissallugu. Maasi, ilissi outfiderit ilinniartinneqartarneri aallartereernikuuarsi Greenland Tourismiminngaanniit. Suliaq sumut killippa? Tassa outfiderinngortartut nutaat takkussortuarput taavalu ilaat aamma asoortarlutik, massakkut. Piniartunik ilaqarpat? Massakkut 26 missaanniipput, ajoraluartumik piniartut ikittuararsuupput, oqaannarsinnaavoq massakkut piniartortaqanngitsut. Uaniikkami aamma aporfigisaramikku qujanartumik taanna aatsaannguaq taagamikku Ole Larsenip piniartut periarfissamikkut ilaatigut aporfigisarunarpai inatsisitigut imaakkami 50 procent sinnerlugit, soorlu outfideritut ukiumut isertitaqarsimagaanni aningaasatigut. Taava una piniartutut allagartaq annaanneqassammat. Taanna massakkut sulissutigaarput procentit taakku peerneqarnissaat, taamaalilluni pilerinarninngornissaa kissaatigigatsigu aamma taanna tunngavigalugu imaluunniit piniartut aningaasarsiorsinnaanissaannut taavalu soorunami kulturerput aamma uagut takutikkusukkatsigu avammut soqutigineqarmat, KNAPK tassa suleqatigisarsimavarput, kisianni qisuariartarnngitsoortarsimagami marloriarlutik. Lars Rasmussen, taanna isuma saqqummiunneqartoq. Ilaatigut oqareerputit isumaqatigalugu kisianni aporfeqartoq taavat. Allat taamaallaat utaqqissavisigit imaluunniit piniartutut nammineq kissaateqarpisi nikinnissamut? Qularnanngilaq, sineriassuatsinni piniartoqarfinni assigiinngitsorpassuarni ingammik periarfissarpassaarneq ajortumik soorlu ukiuunerani aammalu ukioqamataat taakku ingerlaneranni aningaasarsiunngaatsiarnissaq imaluunniit isertitsinissamut taava pinngitsoorani taanna soqutigineqarpoq. Unaana aporfiusartoq tassani siullermik outfideritut ilinniarsinnaanissamut periarfissinneqarsinnaaneq. Aamma oqaatsit tassaniikkami. Taamaattumik aaqqissuullugakkamik ilinniartitsissutigineqarsinnaapput, qularnanngilaq taanna iluaqutigineqarsinnaavoq KNAPK-p ajortaaninngaanniit. Qaammarsaatigivissi una ammattumi Maasi suliniutersi? Immaqa naammassimanngilaq, kisianni isumaqarpugut periarfissat ukiuni kingullerni pikkorissarfissat fjernsynikkut qaammat ilivitsoq ima saqqummersittaratsigit taavalu internettikkut aamma saqqummertarput, aviisitigullu, pikkorissarfissat assigiinngitsut. Immaqa ilaatigut piniartunut naleqquttuaannanngikkaluarpoq soorlu sermimik angalaartitsineq assigisaallu. Kisianni tassa periarfissat tassaniippoq taavalu saqqummiunneqartarlutik. Maannakkut tassa inimi peqataasunut saassaagut. Parnannguaq takanna. Ja, qujanaq tassa. Maani peqataasunut siullermik sammineqassaaq piniartuunermik. Maani peqataasunut siullermik sammineqassaaq piniartuunermik kultureqarneq qanoq pitsaanerpaamik atatissinnaavarput. Tapertaralugu piniartoq Titus Egede, illit qanoq isumaqarpit? Uanga isumaqarpunga taanna isuma assorujussuaq tapersersorpara, aamatullu maani taasimasara taaqqilarusuppara. Tassalu piniarnerup kulturia pitsanngortinneqassappat. Aallaammik atuisinnaanermut uppernarsaateqalernissaq pisariaqarluinnarpoq. Taamaalilluni piviuartitsinissaq aamma anguneqarsinnaavoq. Taavalu pinngitsoornani siunissaq eqqarsaatigalugu pitsanngoriaatit tassuuna anguneqarsinnaallutik. Taavalu Lars Rasmussenip taasaa kikkut tamarmik piniartuisinnaanngillat. Taanna pillugu oqarusuppunga inuup pisinnaatitaanera allanngortinneqartinnagu taamaaliortoqarsinnaanngilaq. Piniartuuneq qanoq ilillugu atatiinnarsinnaavarput. Taanna apeqqut itisorujussuuvoq ullumikkut. Qanga nunarput piniartuinnarsuarnik inoqarallarmat piniartorpassuit ajornartorsiuteqarnata piniartuunerit ingerlappaat. Piniarnerinnavimmi inuutissarsiutit ingerlallugu. Kisianni ullutsinni nutarterinerujussuup nalaani aamma angallatitigut piorsaanerujussuup nalaani taanna ajornartorujussuanngornikuuvoq ullumikkut. Piniartutut inuutissarsiut ingerlaannassappat, piniartutut inuutissarsiornerup iluani aaqqissuussinerit massakkut atuuttut ullumikkornit pitsanngorsarneqartariaqarput. Ullumi oqartariaqarpugut uanga nammineq piniarnerinermik inuutissarsiuteqarpunga. Oqartariaqarpunga Nuuk eqqaat eqqarsaatigissagukku ilaanni piniarfissaaruttarpunga. Naak piniagassanik immaqa peqarsinnaagaluartoq tassani pissutigalugu piniartut pinialuttartut ima amerlatigimmata. Taakkua inangartarpaatigut piniarfigisinnaasaraluatsinnik. Angerlaannartariaqartarpugut piniagassaarukkaangatta, naak taakkua kisiat aningaasarsiutigigaluarlugit. Taamaattumik. Immaqa outfitterit periarfissaq atorluarsinnaagaluarpoq. Piniartuit taanna inuutissarsiutigisinnaanngilaa. Kisianni, Sooruna? Saniatigooralugu ingerlassinnaavaa. Tassa piniartoq nammineq piniartutut inuutissarsiornermini pinngortitamik tunngatillugu aamma piniagassanik tunngatillugu. Aamma angallavinnik tunngatillugu ilisimasalerujussuanngortarpoq. Taamaalilluni takornarianik angallassinissamut piukkunnartuugaluarluni. Kisianni piniartoq piniartutut anersaalik tamakkununnga avammut sanngunissamut allanullu soqutigisaqarujuttuunngilaq. Una piniarnermut ima anersaaqartigisarami taakkua sapinngisannik tamaat annertunerpaakkut samminiartarlugit. Taamaattumik piniartutut inuutissarsiut kulturitsinni taanna ingerlaannassappat aamma siunissami uummariittuaannassappat. Isiginninneq taakkunannga ullumikkornik allaanerulluinnartariaqalerpoq, aamma ataqqinninnerusariaqalerput akisussaasut tamakkununnga. Qujanaq. Allamik. Nuka Kleemann Timmiaminngaanniit. Una aamma mianersuutigisariaqarpoq, maannakkut piniartut neqeroorfiginiarneqalerput outfitteritut. Kisianni piniartut aperineqanngillat illit qanoq ingerlaqqeriaqqorpisi. Tassa taannartaa aamma ulorianaatigisinnaasai. Ja, isumaqarpunga piniartuuneq atatinniaannarlugu aamma atatinneqassanngitsoq. Piniartuuneq atassappat taava soorunami aamma pigiussaqartariaqarpoq. Tunitsivissaqartariaqarpugut taamaattumik taakkua aamma soorunami isigalugit piniartuuneq eqqartorneqartariaqarpoq. Taavalu piniartuuneq ataannassappat aamma tunngaviusumik pinngortitamut ataqqinninnissaq isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuaq, siunissamilu ungasinnerusoq isigalugu aaqqiissagutta taava aallartereertariaqarpugut paaqqinnittarfimmi aammalu meeqqat atuarfianni paasitinniutigalugu qanoq pingaaruteqartigisoq pinngortitamik ataqqinninnissaq. Qujanaq. Ja, tassa uanga Jokum Schmidt. Isumaqarpunga ullumi piniartuuneq kisiat inuussutigissallugu akilersinnaanngitsoq aamma tamatta nassuerutigisariaqarparput. Taaginnarlara Avanersuarmi silap allanngorneranik piniartuuneq taavani inuussutigineqarpoq. Silap allanngorneratigut akiligassanut allanullu malinnaasinnaajunnaarput. Taamaattumik isumaqarpunga piniartuuniaraanni aamma saniatigut allatut ajornartumik inuussuteqarniartariaqartoq. Isumaqarpunga aamma takornarissani allatigullu piniartoq atorsinnaassappat aamma inuuniarnermi ilaquttanullu taanna iluaqutaasorujussuussaaq. Aamma soqutiginngikkaluaraanni piniarnerup saniatigut allamik aallutaqarnissaq. Tassami oqarpunga piniartuuneq kisimi inuussutigineqarsinnaanngilaq ulluni makkunani. Aamma aalisartuusariaqarpoq qularnanngitsumik saniatigut. Taamaattumik piniartuuneq kisimiilluni inuussutigineqarsinnaanngilaq. Kisiat qangarsuarli taanna inuunitsinni ingerlanneqarmat ataqqisariaqarparput aamma pigiuaannarnissaa tamatta kissaatigisariaqaratsigu. Qujanaq. Allamik. Soorunami suliartut sinnerlugit maaniikkama ilaatigut saasinnaagakku aamma soorlu saniatigooralugu pinialuttartut soorlu sulisartut uagut ilaatigut allaat akornutitut isiginiarneqartugut. Eqqaamassavarput uagut sulisartuusugut 8 tiimit sulisarpugut. Ukioq kaajallallugu sulisarpugut. Periarfissagut annikitsuarakasiupput, taassuma saniatigut piniarsinnaanissatsinnut. Taamaattumik isumaqanngilanga uanga piniartut imaluunniit sulisartut annertunerusumik arsaartuisut aammalu sulisartut annertunerusumik tigusinngillat, tassami periarfissaqarpianngillat ukioq kaajallallugu sulisaramik. Kisianni tapertaralugu piniartorpassuaqarpoq taakku aamma pisassaqartuaannarlutik. Tassami taanna allanngortinneqassappat taava sulisartut aningaasarsiat qaffaaffigineqartariaqarput. Maannakkut tapertaralugu pinialussinnaanngikkunik aningaasarsiatik taama isikkoqartillugit inuussutigisinnaanngilaat. Qujanaq. Piniartoq Nikolaj Heinrich. Takuat, Jesse oqaatigisaa taakkua akerlillaarniarpakka, oqarlunga piniartut akornanni saniatigooralugu piniartartorpassuit akornutaapput, erseqqittorujussuarmik, kisianni piniartut akornanni oqartoqanngisaannarpoq piniarunnaartariaqarput taakku. Tassa inooqatigaagut aammalu ataqqillugu pinialuttarnerat. Kisianni nipaatsumik akornutaanera taanna pingaartumik upernariartulernerani kikkut tamarmik aallarsinnaaleraangat aasamilu. Taanna erseqqittorujorujussuanngortarpoq. Aatsaannguaq oqaatigaara allaat ilaanni ima akornutigitigisarpagut angerlaannartariaqartarpugut. Naak sila ilaanni silagittorsuugaluartoq, periarfissaarukkaangata tamakku inanngeraangatigut. Oqarneq ajorpugut angerlarniarit taamaaliussanngilasi piniaqinasi. Aamma neriuppugut taanna qaquguluunniit inuit akornanni aamma taama pisoqartassanngitsoq, taama pisoqanngisaannassasoq. Ataqqivagut saniatigooralugu aamma pinialuttartut, kisianni tassa ilisimassavaat nipaatsumik uagut qanoq akornutaatigisoq taanna ilisimagatsigu. Qujanaq. Nå, tassa Nikolajimut oqaatigisaa taanna saniatigooralugu piniartut. Oqarsinnaanngilagut uagut piniartut pisassatsinnik arsaartaraatigut. Taamaattoqanngilaq, oqarpugut tamatta kiffaanngissuseqarpugut aamma pisinnaatitaalluta, taamaattumik inatsisit taamaattuartillugu aamma periarfissat tamakku isumaqarpugut sanioqqunneqarsinnaanngitsut. Qangarsuarli ileqqorput taamaalillugu ingerlakkatsigu. Taanna allanngortinneqarsinnaanngilaq. Qujanaq. Ukiuinnaq maani aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulersuisut ilaannik kalaaliaqqamiillunga oqarfigineqarpunga, aperineqarpunga, piniarsinnaanersi navianartorsiortoq nalunngiliuk? Assorujussuaq uissuummivunga, paasorullugulu suna pissutigalugu taama oqarnersoq. Pileriallarakku siunnersuutigaanngooq uagut piniutitsinnik arsaartorneqassasugut. Taamaattumik piaarnerpaamik qanoq iliuuseqarnissara siunniussimavara paasiniaallungalu aallartillunga. Uagut taamaaliunngisaannarpugut, piniartut akornusersornissaat eqqarsaatiginngisaannarparput aamma piniapiluttutut isigineqarsinnaanngilagut. Ja, tassami kulturerpummi taava attatiinnarniarutsigu taava qanoq ingerlariaqqissaagut taava? Aa, piniartuuneq kulturiap soorunami kulturiarpoq qangarsuarli Kalaallit Nunaat inoqaleqqaarmat maani ingerlanneqarsimavoq. Taanna ataannartariaqarpoq aamma kikkulluunniit piniartunngorsinnaapput. Sulinermut inuutissarsiuteqaraluarunilluunniit soraarlutik piniarnermut saassinnaapput. Qujanaq. Ja, Nikolaj isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuaq sulisartut taavalu piniartut paaseqatigiinnissaat imminnut akornusersuutinngitsumik taamatut aaqqissuissoqarnissaa. Tassami aamma uagut oqarneq ajorpugut piniartut imaluunniit aalisartut nalumut qeqillutik sulissanngitsut. Aamma tassani soorunami arsartuersoqartarpoq ilaasortat suliffissaa. Kisianni aamma taama oqariartuuteqarneq ajorput. Taamaattumik isumaqarpunga pingaaruteqartoq arlaatigut suleqatigiilluta uagutsinnut akornusersuugata aaqqissuussaqatigiinnissaq taamaalilluta aamma arlaatigut piuartitsinissaq maani nunami qulakkeerniarsarissagatsigu. Okay, qujanaq. Tassa kisianni piniartuunermut kulturerput taamaallaat piniarnermik sakkunnil-, imaqanngilaq aamma nereriaatsitsinnik imaqarpoq. Ima taamaammat igasunngorniaq Rikke Bendtsen aggeqquarput oqaluttuartilaarniarlugu tassami nerisassavut aamma qanoq atorneqarsinnaanersut. Tassa siullermik ukua nassuiaatissavakka suunersut immaqa suppi siulliutilaaraanni. Una suppiuvoq tuttumik sanaaq. Taava creme fraichemik akuneqarsimalluni, agguararsimalluni. Taava uaniippoq grilled laks taaneqartartoq. Ima jordskokke chipsilerlugit. Taava umimmaaq roast beefitut sanallugu med spirer. Kalaallisut naluara qanoq taasarneraat. Taava imaattoq. Qanormaa taasarpaa? Stenbiderrogn. Nipisaasuat. Nipisaasuat, ja. Nipisaasuat iffiamut ilillugit. Taava raajat agguararnikut imaattulerlugit. Qaleralik aamma agguararlugit. Taava aamma aana eqalu pujugaq. Taavalu sinneri tassa assiga. Taava raajat suppiliaq aajuna. Persilleolialerlugu. Tassa alutornangaaramik. Taamatut pissanganarsarilluni sunaaffa qanoq nalunarpa immaqaluunniit qanoq ippa? Nuannersorujussuupput ingerlallugit, ilikkagaqarnartorujussuuvoq. Massakkut Hotel Hans Egedemi igasunngorniaavunga. Gertrud Raskimi uku sassaallerneqartarput, Amyssinik taaneqartarput. Imaappoq nerisassamik bestillinngilaat taava ukua nerisassat sassaallerneqartarput. Taava eqqissilluni nererusaarluni utaqqillugit nerisassaat takkunnissaat. Okay, tassa qujanaq. Igasunngorniaq Rikke Bendtsen qutsavigaarput. Tassa sunaaffa taama pissanganartigisumik nerisassiortoqarsinnaavoq kalaallit nerisassaataannik. Qujan. Tinam Nuup. Ja, qujanaq. Tassa aamma tusarusunnaraluarpoq maani Kittami mersortartut taakku kulturimi aamma attassisuummata neriuppunga nipaat aamma tusalaarumaaripput immikkoortup aappaani. Kisianni maannakkut tassa siunissami piujuartitsinermi suliaqarnissaq oqallinnissarlu eqqartussuarput. Takoqqaassuarpulli Inatsisartunut siulittaasoq Jonathan Motzfeldt ilaatigut oqarsimasoq siunissami pingaarnersanut ilaasoq piujuartitsinissaq tunngavigalugu iluaquteqarniarnerup qulakkeerneqarnissaa. Inersornerullutik Oqartussat 25-nngortorsiornerannut atatillugu apersorneqarninni oqaatigaat ilinniartitaanerup saniatigut pinngortitaq isumagilluartariaqaripput. Tamanna itisilersinnaaviuk? Soorunami tassami taanna kisiat siunissaqarput, annertuumik ineriartussagutta aalisarneq aammalu imaatigut inuussutissarsiorneq. Aattassat saniatigut tassa kisimi isumalluutissagut. Aamma oqaatigaat pinngortitaq nungusaataanngitsumik iluaqutigisariaqaripput piujuartitsisumillu politikkeqarnissaq aalajangiusimalluinnartariaqaripput. Tassani suna piviuk? Tassani allatut ajornartumik oqartariaqarpugut nuna inatsiseqartariaqarpoq tamatta malitassatsinnik aamma inatsisit taakkua aqqutigalugit uumasut sernissugaanerat qanoq piniarnissaat aamma piniutit qanoq ittut soorlu aalisarnikkut aamma iluaqutigisariaqarpagut naatsorsuutigalugillu. Siunissalerivimmi ataatsimiinnermi qanittumi naammassisatsinni qinikkat sapiissuseqartut ujartorneqarput tassani. Pisuussutit uumassusillit illersornissaannut tunngatillugu maannamut sapiissuseqanngippallaarsimavisi? Uanga isumaga ajoqutaralugu nuannareqaara ukiuni kingullerni pinngortitap pigiinnarnissaat assigiinngitsut pillugit eqeersimaartumik nuannersumik peqatigiiffeqartumillu ingerlanerat aallartimmata. Taamaaliornikkut isumaqarpunga nunatsinni uumasut inooqatigiinneqarnerat aamma taanna ilinniartariaqarparput qanoq ilillugu inooqateqarnissaq. Imaappoq ilaatigut piffissami eqqissimatittariaqarpagut, piffissami aalajangersimasumik inuussiginissaat tamakkiisumik atorniartarlugit akuerineqartut iluanni. Tamakkuupput sungiuttariaqakkagut maannakkut malunnarpoq. Tassuunakkut annertunerujussuarmik sungiussaqartugut. Aammalu taanna ajunngilaq tapersersortariaqarlunilu. Pisariaqarpat aamma aningaasatigut aamma tapersersorlugu. Tassa taamaattumik suli sapiinnerusariaqarpusi? Isumaqarpunga politikerit sapiissuseqartugut taama oqarnissatsinnut kisianni aamma qunusuitsumik aammalu ersinani uumasut illersorlugit aammalu siunissaat taakku illersorlugu. Inuup uagut siunissarput aamma pingaaqaaq aamma uumasut siunissaat pingaartupilorujussuuvoq isumannaassagassaallunilu. Ja, pulaartugullu taarsersimavagut. Maannalu nikorfaqatigaakka maani Jens Lars Fleischer KANUKOKA-mi siulittaasoq aamma Marianne Jensen avatangiisinut pinngortitamullu pisortaqarfimmi pisortaagallartoq kiisalu paartoq Karl Kristian Olsen inerisaavimmi siunnersortaavutit ilaa. Ja. Siullertut Jens Lars, illit aamma isumaqarpit qinikkat uumasut illersornissaannut pikkorinnerulertariaqartugut qinikkallu sapiissuseqarnerusariaqartut? Tassami tamatta inuiaqatigiit oqartariaqarpugut sapiissuseqarnerusariaqarpugut qanoq iliuuseqarnissatsinnut. Aamma illersorneqarnissaa kisiat pinnagu isumaqarpunga sapiissuseqarnerusariaqartugut, tassa illersuiniaannarluta aamma illersuissannginnatta illersortariaqarfiini illersussavagut. Aamma uani eqqartuinitsinni aamma atueriaaserput aamma isumaqarpunga eqqartussallugu soqutiginartorujussuuvoq, soorlu uani inimit isersimasut aamma tamanna eqqaagaat ila. Aamma takuagut qanoq ililluta atuilluarsinnaanerput takutinneqartoq nutaaliaasumik nerisassioriaaseq atorlugu. Una eqqartorneqarpoq ila illersuineq eqqarsaat nutaaneruvoq nunatsinni. Taannalu ilaatigut uparuartorneqartarluni illersuinermut. Taanna sungiusimanngikkipput eqqartussallugu taamatut ullutsinnut qanoq oqassuunga, naleqqussakkamik. Uanga isumaqarpunga qangali piniarnerinnermillu inuussutissarsiuteqarallarnermi aamma uanga nunaqarfimminngaanneersuugama malugiuartarsimavara ingammik meeraanerminngaanniit inuusuttunngulernermut. Inersimasut eqqartortuartarpaat atugassat sinnerlugit pisaqartoqartassanngitsoq, aamma pisaqartoqartanngitsoq. Taamaalilluni immap nunallu tunniussinnaasaa atorluarneqarlutik inuiaqatigiit akornanni ingerlanneqartarput. Massakkullu kisianni oqalleriaaserput nutaajuvoq, ila illersuinissamut tunngasoq, kisiannili qanoq atueriaaserput aamma ilanngullugu tassani isumaqarpunga eqqartussallugu pingaaruteqartorujussuusoq. Atueriaaseq tassa qanoq paasillugu? Tassa massakkut uani oqallinnitsinni ilaatigut piniartortatta inuussutissarsiorniarnerat ajornakusoortorujussuarmik ingerlanneqarpoq. Taavalu aamma oqartoqarluni saniatigooralugu pinialuttartut imaluunniit piniartartut tattorliunermik allaat immaqa pilersitsisoqarsinnaasut imartanik ataasiakkaani. Taamaattumik uagut Kalaallit Nunaanni Kommuneqarfiit Kattuffiata ataani aamma inuussutissarsiornerup ineriartortinneqarnissaanut suleqatigiissitamik peqaratta. Tassani aamma eqqartortakkatta ilagivaat piniartortatta aalisartortattalu pisaanik uagut nunatsinni atuilluarnerusariaqarnerput. Massakkut assersuutigalugu taaginnarsinnaavarput neriniartarfippassuaqarpoq, massakkut nunatsinni akunnittarfippassuaqarpoq. Immikkut ataasiakkaannguit eqqaassanngikkaanni, immikkut inniminniinngikkaanni kalaallit uagut namminneq nerisassaatigut nerineqarsinnaanngillat nalinginnaasumik. Taamaattumik piniartortagut aalisartortagut inuuniarnikkut ikiorserniassagutsigit tamakkua qaffassartariaqarpagut. Ja. Marianne, siunissalerivimmi ujartuisoqarpoq siunissaq ungasinnerusoq isigalugu aqutsinermi pilersaarusiortoqartarnissaa oqariartuut ersarissuugut siunissalerivimmi. Ilissi atorfillit tungaanniit tamanna angujumallugu qanoq iliorsinnaavisi? Qanoq iliortarpisi? Naatsumik. Ja, tassa sivisunerusoq eqqarsaatigalugu pilersaarusiorneq taanna atorfillit akornanni aamma massakkut suli atorneqarpallaarnikuunngilaq, aamma ukiuni kingullerni minnerunngitsumik siunnersuineq piniagassani assigiinngitsuni ukiumiit ukiumut taanna pisarpoq aammalu aalajangiunneqartarluni. Taamaalilluni piffissaq sivisunerusoq eqqarsaatigalugu pilersaarusiorneq ajornakusoorpoq. Kisianni pisariaqarluinnarpoq. Aamma ingammik massakkut makkua takornariaqarnermut allanullu atuisinnaaneq taanna qaffakkiartuaartillugu aaqqissuussaanerusumik unaannannguaq isiginagu pisoqartariaqarpoq. Tassuunakkullu suleqatigiinneq aallartereernikuuvoq pisortaqarfiit arlallit akornanni. Aammalu Naalakkersuisut taanna piumasarivaat. Jens Lars, maannamut kommuni arfineq-marluk Tulunga pillugu allagaqaat. Taanna aamma suliniutitsinnut ilaavoq. Atsiornikuuaat. Taamalu imminut pisussaaffilernikуулlutik piujuartitsinissaq tunngavigalugu iluaquteqarniarnermut. Oqallinnerup kiisalu aamma suliaqarnerullu ingerlatiinnarneqarnissaanut. Neriorsuutiginikuuaat taamatut suliniuteqarniarlutik, ilissi aamma KANUKOKA-minngaanniit tapersernikuuarsi aallaqqaataaniit. Ilissi qanoq tamakku neriorsuutigisi, qanoq eqqortinnissaanut, qanoq qulakkeerinnissinnaavisi KANUKOKA-minngaanniit? Tassa siullermik oqaatigilara, tassami ullumi misissoqqissaariakkut qassit atsiorsimanersut. Qujanartumik tassa qulaaluat massakkut atsiorsimanersimapput tulukkat allagaqaataanut. Tassani ilumut piviusunngortinnissaa eqqarsaatigalugu isumaqarpunga pingaaruteqartoq aamma ullutsinni atortorissaarutta nutaat atukkavut aqqutigalugu ingerlaavartinneqarnissaa aqqutissiuussinnaanngipput. Qarasaasiaqarnerup massakkut nalaaniippugut, taamaattumillu aamma qarasaasiaqarneq eqqarsaatigalugu taanna atorlugu oqallinnerit imaluunniit isummersuinerit ingerlattuarneqarnissaat periarfissat ilagivaat. Kisianni aamma pingaaruteqartorujussuuvoq oqaatigissallugu kommunit ataasiakkaat namminneq qanoq iliuuseqarnissaa pingaaruteqarpoq. Tassa uagut Kommuneqarfiit Kattuffiattut kommunit imatut oqaluttuaannarlugit pisussaanngilagut, aamma pisussaaffiginngilarput taanna. Kisiannili eqqaasittuarnissaat pingaaruteqarpoq. Aammalu taanna periuseq kommuneqarfinni aallartaasut kingullermik ataatsimiinnerani taanna siulittaasup nalunaarutinik eqqaatsutigisimavara taassuma oqallinnerup ingerlattuarneqarnissaa. Malinnaaffiginiarpatit. Malinnaaffiginiarpugut, suu. Ja. Paartoq Karl Kristian Olsen, tassa siunissalerivimmut aamma illit peqataavutit, aamma tassani siunnersuutigineqartut ilagaat meeqqat atuarfianni GU-mi ilinniarfinnilu allani sapaatip akunneranik pinngortitaq pillugu sammisaqartarnissaq taanna eqqunneqassasoq ukiumut. Tamanna qanoq piviusunngortinneqarsinnaava aamma tassani suut isiginiarneqassappat? Isumaqarpunga taanna isuma pitsaasoq. Tassami imaappoq meeqqat atuarfiata siulertaanut ilanngunneqarnikuuvoq pinngortitamik atuinerup oqimaaqatigiissumik, tassa inuiaqatigiit pinngortitarlu tassani suleqatigiinnissaat. Kiisalu aamma tassani meeqqat atuarfiata siunertaani aamma nutaatut erseqqissumik oqaatigineqarnikuuvoq kulturerput aamma ilinniartitsissutigineqassasoq. Taamaattumik taanna siunnersuutigineqartoq sapaatip akunneranik sammisaqartissaq taanna piviusorsiorpoq. Siunnersuutitsialaarpoq uanga taanna taamatut oqaatigilaassavara atuarfiit kommuni ingerlatarimmatigit. Taamaammat kiisalu aamma atuarfiit immikkut siunnersuisoqarlutik. Kisianni isumaqarpunga tassa taakkua siunnersuutigineqartut, nalunngilara naalakkersuisunut ingerlanneqartut. Neriuppungalu aamma taakkua tulukkap ataatsimeersuarnerani siunnersuutigineqartut taakkua Inatsisartunut aamma ingerlateqqinneqassasut. Assut nuannissagaluarpoq inuiaqatigiit tamarmik taakkua oqaloqatigalugit kiisalu isummerfiginikuullugit meeqqanut, meeqqatsinnut kiisalu ilinniarfinnut assigiinngitsunut ingerlaqqissinnaassappata. Ja, qujanaq. Siunissalerivimmi siunnersuutitut saqqummiunneqarpoq nunatsinni piujuartitsinissaq tunngavigalugu iluaquteqarniarnermut siunnersuisooqatigiit pilersinneqarnissaat. Taanna eqimattaniit arfineq marluusuniit tallimat siunnersuutigisimavaat. Ilanngussaq taanna takulaariartigu. Qulequtaq una tikissavarput, piujuartitsinissaq pillugu siunnersuisoqatigiinnik pilersitsinissaq. Tassani paasivarput piujuartitsinissaq pillugu nunatsinni oqallinnerinissarput ima pisariaqartigivoq ullumikkut isumasioqatitsinnit killiginagu oqaaseq taassuma aamma inangeqqinnissaa ilaatigut ingerlaqqittariaqartoq tassa siunnersuisoqatigiinnik pilersitsinissaq pilersaarusiorlugu oqaatigalugulu eqqartorparput. Tassa ilaatigut politikkikkut attuumassuteqanngitsumik taanna pilersinneqarnissaa inittalersorneqassooq susassaqartunik assigiinngitsunik tassa nuna tamakkerlugu Tunuu Avanersuaq Kitaani eqqarsaatigalugit inittalersorneqarnissaa ilaatigut siunnersuutigivarput imaluunniit siunertarivarput tassa ilaatigut SIK, KNAPK, tapertaralugu piniartut, Sorlak, ICC, Utoqqaat Kattuffiat, Takornariartitseqatigiiffiit, KANUKOKA, KANUNUPI, Uppik, Timmiaq ilaatigut taakkua uagut suleqatigiissitaannik inassitigivarput. Tassani taakkua suliniaqatigiiffiit kattuffiit aamma naatsorsuutigivarput ataatsimik aallartitaqarnissaat taannalu aamma kissaatigineqassooq nuna tamakkerlugu inittaliinermut inittaqartinneqassasoq. Taava Landstingimut siunnersuusassooq, isumassuusassooq, ilaatigut immaqa toqqaannartumik taamatut siunnersuinermut taanna siunnersuisoqatigiit ingerlassooq. Tassa kissaatigisimagaluarparput naalakkersuisuninngaanniit pulaartoqarnissarput taanna iluatsinngitsoorsimavarput. Aammalu Inatsisartunut ilaasortat marluk takkunniarlutik nalunaarnikuugaluarput. Taanna uggornalaarpoq peqannginnami kisianni taamaattoq Marianne aperissuakkit, siunnersuutigineqartoq una saqqummiunneqartoq Naalakkersuisuni eqqartorneqartussaanersoq nalunngiliuk? Tassa decembarimi 2003-mi Inatsisartut ataatsimiikkamik inatsit pinngortitap illersorneqarnissaa pillugu inatsit nutaaq akuersissutigivaat. Tassanilu inatsimmi nutaami Naalakkersuisut Inatsisartuninngaanniit periarfissinneqarput pinngortitap illersorneqarnissaa pillugu siunnersuisoqatigiinnik pilersitserusukkunik Naalakkersuisut taamaaliorsinnaasut. Kisianni Naalakkersuisut periarfissaq tamanna atussanerlugu aammalu qaqugu suli isummerfiginngilaat. Kisianni aamma soorunami taanna tikitsinnagit nalilersugassat amerlaqaat, qanoq inuttalersorneqassua, tassami siunertut sunaassua kikkut tassani anguniarneqarpat. Aammalu ilanngullugit eqqaasariaqarpara tassa uani siunnersuummi oqaatigineqartut inuttassatut, ilaasortassatut. Massakkut piniarneq pillugu siunnersuisoqatigiinnik peqareerpoq aammalu ukua taaneqartut ilaat arlariit tassani ilaasortaareerput. Tassalu taanna kisianni siunnersuisoqatigiit atuinermut tunnganeruvoq imannak illersuinermut tunngassuteqarneq. Taamaammat aamma apeqqutaavoq ilaatigut siunnersuisoqatigiit nutaanik aamma pilersitsissaagut, imaluunniit immaqa nutaamik eqqarsarnerullutik pioreersut allaat atorlugit suleqatigiinnikkut pilersitsisoqassappat pilersitsisoqarsinnaassanerluni. Aperilaassavassi naatsunnguamik akissuarsi, Jens Lars aallarniutigeriarutigu kommuninut piujuartitsinissaq tunngavigalugu iluaquteqarniarneq pillugu suliaqarnissani suut unamminarnerpaassappat? Tassa unamminartut arlalissuusinnaapput, kisianni unamminartut, unamminarnerpaatut uanga isumaqarfigaara tassa immaqa meeqqerivimminngaanniit aallartilluta qanoq piujuartitsinissamut kultureqarnerput nutaanerusoq ilusilersortariaqassaneripput. Ila qanga utoqqaat taakku siunnersuisuusarput, inersimasut siunnersuisuusarput. Kisianni massakkut inooriaaserput allanngornikuuvoq, allanngornikorujussuuvoq. Taamaattumik aamma inuuniarnikkut massakkut atugassarittaasut allarujussuupput, aalisartut piniartullu tamaviaarput, inuussutissarsiortertik ingerlanniarlugu. Taamaattumik isumaqarpunga meeqqerivimminngaanniit atuarfeqarneq taava ilinniarfiit aqqutigalugit qanoq piujuartitsinissap ilusilersorneqarnissaa oqallisigiuartariaqaripput. Marianne, naatsumik. Ja, unnummut Nikolaj Heinrich oqaatigisaa taanna maluginiarpara oqarmat ilaatigut KNAPK-minngaanniit pinialuttartut akornutarsuutaasutut nipituumik oqaatigineqarneq ajortut imaluunniit nipaatsumik tamanna atorlugu. Kisianni unaana eqqaasitsissutigilaarusullugu ippassaaninnguaq siunissalerivipput pereermat, Naalakkersuisunut ilaasortap Jens Napaattuup oqaaseqaataa Radioavisimi tunngavigalugu KNAPK siulittaasuat oqarmat piniartut salliutinneqarniarlik. Taanna erseqqilluinnartuuvoq, nipaatsumik taanna atunngilaa, nipituumik oqaatigivaa. Immaqami aamma taanna massakkut pisariaqalerpoq. Oqallisigitsigut tamaani, ja. Aat, Paartoq angumerinngitsuussavatsigit. Takanna, Parnannguaq. Ja, tassa tusarnaartuni. Tassuuna unammillernarnerpaajunersoq. Piujuaannartitsinissaq tunngavigalugu iluaquteqarniarnermi kina oqaaseqarusunnerpa? Nikolaj Heinrich. Piujuaannartitsinissaq uumasunik isumannaatsumik ingerlanneqassappat aatsaannguaq Juunta oqaatigisaa isumaqatigisorujussuuara. Tamatuma nakkutigeqqissaarneqarnissaa pingaartorujussuuvoq. Siullermik uanga eqqarsaatigaara meeqqat atuarfianninngaanniit, ilaatigut oqaatigineqarpoq uani assorujussuaq isumaqatigaara immaqa meeqqerivinninngaanniit. Pinngortitaq pillugu ilinniartitsineq ullumikkornit annertunerujussuaq ingerlanneqartariaqalerpoq. Taama oqarninni tunngavigaara ullumikkut pinngortitaq kalaallit inuiaat uagut akunnatsinni annertoorujussuarmik ilisimajunnaaratsigu. Tassa piniartuunerup qaangiutaasarneratigut pinngortitami angalaarneq annikinnerulerami ullumikkut. Taamaattumik meeraanermiit ilikkariikassaagaluit ullumikkut ilikkarumaartaarneqartalerpoq. Taamaalillunilu immaqa pinngortitami atuinerlussinnaaneq ullumikkut periarfissaqarnerulerluni. Tassa uanga isumaqarluinnaqqissaarpunga meeraanerminngaanniit, meeqqat atuarfianninngaanniit pinngortitalerineq annertunerusumik ilinniarneqartariaqalerpoq. Taava tassunga sanilliullugu pinngortitap pisuussutaanik uumassusilinnik nakkutilleeqqissaarneq, paarseqqissaarneq, ullumikkut aamma ullumikkornit sakkortunerujussuarmik ingerlanneqartariaqalerpoq. Okay, taava qujanaq. Pingajuattut una oqaatigilara, Pinngortitami uumassusillit assigiinngitsut pillugit ersarissunik ullumikkut aamma malittarisassaqarnissaq pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq, malittarisassani malinneqarsinnaasunik. Qujanaq, Mads Skifte. Uanga isumaqarpunga unamminarnerpaajussuseq tassa inersimasut. Taakku meeqqanik takutitsisussaagamik qanoq piujuaannartitsinissaq ingerlasussaanersoq. Taamaammat taakku inersimasut taamatut ulluinnarni isertitsinissaa taanna unamminarnerpaanissaa ilimagaara. Qujanaq. Ja, tassa uanga isumaqarpunga meeqqat mikineranninngaanniit pinngortitami ilinniartinneqartariaqartut. Soorlu uagut immaqa nammitsinnut qiviarutta mikinitsinniit pinngortitami ilinniartinneqarpugut angajoqqaatsinnit qanoq piniarnissamut, maannakkut ilisimaneqanngilaq mikinerusunik meeqqanik tamanna. Taamaattumik isumaqarpunga pingaartorujussuuvoq meeqqap mikineraniit aamma pinngortitap suussusianik qanoq ittuuneranillu ilinniartissallugu. Isumaqarpunga taanna siunissami sanioqquneqarsinnaanngitsoq, tamatta akuerinikuuarput pisuussutinik uumassusilinnik, uumassusit pillugit pigiuaannartitsinissaq ingerlatissagipput. Taamaattumik isumaqarpunga siunissami sanioqquneqarsinnaanngitsoq. Qujanaq. Egedep nappaanikuuvoq, suli tusarnikuunngisarput. Aappi, allanut aamma nappaasoqarami. Ja, isumaqarpunga perorsaanermiittoq, aamma perorsaanermiittariaqartoq. Ajuusaarnarpoq uunga killissimagatta paaqqinnittarfinni, meeqqanut paaqqinnittarfimmi aammalu atuarfinni ilinniartitsissutigisariaqalerlugu. Kisianni pisariaqalersimavoq aamma taakkua allaqqussinnaanngilagut. Uagut perorsarneqarpugut pinngortitamut ataqqinnissasugut, pisaqassanngitsugut, piniagassanik pisariaqartitagut sinnerlugit asuli toqutsissanngitsugut. Isumaqarpunga tunngaviusumik taakkua pingaaruteqartorujussuit ilinniartitsisoqtigissallugit, perorsaatigissallugu meeqqanut. Tassaniippoq piujuartitsinissap tunngavia. Taavalu aamma piujuaannartitsinissaq ingerlatissagutsigu soorunami politikerit kiisa isumalluutigissanngilagut. Politikerit qunusuinnersut, qunusuinnginnersulluunniit kisiisa aallaavigissanngilagut, uagutsinnut aamma nammineq oqarfigisinnaasariaqarpugut. Soorunami pingaaruteqarpoq politikerit qunusuillutik pisariaqassapput oqarnissaat uunga killeqartariaqarpoq. Kisianni siullertut pingaarnertut uagutsinnut nammineq qiviarluta aamma nammineq killilersuisinnaasariaqarpugut aammalu piniagassat ilutigalugit qanoq annertutigineri aamma uagutsinnut killilersorluta. Qujanaq, taava piniarnermiikkami, piniagassaniikkami aamma amernik atorluaaneq kittaninngaanniit qanoq tassami qanoq iliortoqassava? Tassa soorlu ima oqaluuserineqaqaaq assut ima piujuartitsineq ima piniapilunneq ilisimasaqanngitsorpassuit piniartarsimasut. Piniartullu aningaasarsiorpallaarunnaarsimallutik. Soorlu tamarmik takusinnaassagaluaraat pinialuttartut ukua ajoqutaasut. SIK-mi aamma taama akissarsiaqartiginngilagut, tamatta angallateqanngilagut. Taava aamma imaattoq, oqalupput imaattoq, perorsagaallutik tamarmik, tassami kalaallit taamatut perorsagaasut. Kisianni maannakkut soorlu pinngortitaq aamma ilisimasuut piniartut tusaasariaqalerpagut. Sunaakka nilliaatigigaat angussuugamik nipaallutik inooqataallutik nillialaarnerit tusaalaartartariaqassagaluarpagut. Taava takornariaqarnermut atatillugu immaqa affederiunngikkaluarlutik immaqa fangfeder ila arlaannilluunniit sermersuarmik piniariarnavianngillat piniartortagut. Qujanaq. Uunga ingerlalaariarluta. Ja, uanga isumaqarpunga aamma pingaartorujussuarmik maannakkut puiguaqartugut tassalu maannakkut piniartuusut 1980-ikkunnillu ulloq manna tikillugu suli arlaannik arlaatigut qaamarserneqarsimanngitsut nunaqarfimmiorpassuaqarpugut atuartinneqarsimanngitsumik tunik soorlu pisortat assigiinngitsut maannakkut piumasaqariartuinnarput assigiinngitsunik immersugassat piniartut immersugassaat qanoq annertutigippat. Taamaakkaluartorlu piniartut pikkorissartinneqarnissaat imaluunniit tamakkuninnga qaamarsaaffigineqartarneri maannakkut killilerujorujussuuvoq. Aamma tassaniippoq eqqarsaatigisariaqarpugut. Ja, qujanaq. Taava panelimigooq aamma oqaasissaqartoqarami. oqaaseqareernikuugassi taamaattumik sekundinnguanik oqalussaassi. Suli nappaasoqarnikuugami. Kina Jens Larsen nappaaqqaannguatsiarpoq. Tassa uanga una erseqqissaatigilaarullugu soorlu soorunami meeraanerminngaanniit eqqaamarsaanersoq taanna pingaartittuarpara. Kisianni soorunami isumaqarpunga aamma eqqarsaatigissallugu pingaaruteqartoq piniartut aalisartullu atuisuusut qaammarsaanermut taakku atortariaqarigut. Marianne. Unaana meeqqat inersimasulluunniit pingaarnerunersoq pineqariarmat eqqaallugu una, meerartagut sooq piniarsinnaanermik, piniarnermik kulturitsinni ilinniartissavagut, inersimasunngornik piniarsinnaassanngippat, piniarnermik inuutissarsiuteqartut inuit ikittut kissimik piniarsinnaassammat. Oqanngilanga uanga qanoq isumaqarlunga, kisianni apeqqutit tamakkua aamma ilanngullugit eqqarsaatigisariaqarput. Tassa taanna ila kulturitsinnik attassiniarutta. Inuit ikittuinnaat piginnaasat isumalluutigissavarput imaluunniit qanoq siammarneqassava. Taanna tassami oqallinngerusunnaraluarpoq naluara qanoq annertusugut piffissaqarnersugut tamatumunnga kisianni arlallit nappaanikuupput. Aappi, tassa Johan Davidsen. Uanga siullermik imaat qaaniarlugu una nuannaarutigaarpara piffissami tassami ukiuni kingullerni uumasunut ilisimatut aammalu piniartut saniatigut piniartartut aamma allat oqaaseqataasut imminnut qanilliartorlutik imaat suleqatigiinnerat pitsanngoraartartut isigigakku. Taamatut oqareerlunga aamma eqqaalera imaat, uanga orniginartuutinnginnakku killilersuiniarnerluni killilersuiniarneq imatut paaseqqussavara misissuilluaqqaarluta imaat, suna killilersorniarnerlu aammalu sooq killilersuiniarnerlu taanna eqqartorluaqqaarlugu aalajangiisarnissaq siunissami kissaatiginartorujussuuvoq. Assersuutigisinnaavara Tuluit Kanariallu, tuluakkasaat illoqarfiup iluani maannakkut manniliorput ulluliortarlugit plastikpuusersuarnik qisuminersuarnillu. Tuluit naajat ukiukkut anna eqqaaviini imaat nerinialuttarput, taavalu aamma aasakkut Sisimiut eqqarsaatigissagutsigu massakkut Nalunnguarfimmi qeqertutut hundrede arlalissuit tassani imaat neriniartarput. Danmarkshavnikkunni imaat eqqarsaatigigaanni mitit qimmit anasat eqqaani manniliortartut. Unaana eqqaaniariga imaat killilersuiniarutta, avatitsinninngaanniit uumasut suniarnerlugit taakku eqqartorluaqqaalaartigit. Qujanaq. Taava oqaasissalippassuugamik. Tupigineqassanngilaq, tapertaralugu piniartartut illersorakkit. Tassami maani siulittaasuuvunga. Piseqatigiissanngilara piniarnermik ilinniartinneqanngitsorpassuaqarmat. Taakkulu pisariaqarput ilinniartinnissaat. Aammalu isumaqatigiilluinnarpara piviusuartitsinermi siunnersuisoqalernissaa. Taannalu ajornarpat tulukkap ingerlaannarnissaa pisariaqarpoq. Pisariaqarpoq tinnersaasoqassalluni. Taamaaliunngikkut nipangerlutik nipangivissapput. Okay, tassa. Qujanaq, naggataarnialissaagut, Tinamut nuuppugut. Ja. Tassa Tittu oqaatigigaluarpaa ingerlaqqittariaqartoq tuluga, kisianni tassa tuluga naammassivoq, suliassani naammassivaa. Neriuppunga arlalitsigut kommuninut tuluga pillugu allagaqaat aamma siunissaleriffik aqqutigalugu tamakku suliniuterpassuit ingerlajumaartut. Uanga naalinnginnitsinni oqaatigilaaginnassavara tassa aallakaatitsinerput naanialermat. Atuagassiaaqqat qulit naqitertissimagatsigit kiisami naammassillutillu takkunnikuupput. Juunip qaammataata ingerlanerani atuarfinnut, ilinniartoqarfinnut, soqutigisaqaqatigiiffinnut, kommuninut, nunaqarfinnullu nassiussuunneqarpoq maannakkorpiaq. Aallakaatitsinerput kingulleq taamaasilluta naammassivarput, unnummut qujanaq, inuulluarisilu ilissilu maaniittusi qujanaq. Qaminnginnerinaat ukaappissatit. Qujan.